kɔn. Wä gat ma cɛ wä thiec ŋääth in ŋu cɛ wee. Cuɛ te gat mi yop bɛ raar at that time. I guess we witness cuɔ̱n ɛ kui̱c ni. Ɛnɔ yɛ kä wä thiec mini Da̱ŋ Wundɛŋ kä Da̱ŋ Wundɛŋ ɛn tämɛ ɛŋu ka̱n ɛ wä thiec yɛn guäk kɔɔdä mɔ, ɛŋu ka̱n ɛ kä wä thiec kä kɔɔdɔ? Kɔn Da̱ŋ Wundɛŋ banɛ kulɛ ŋa̱c yɛn ɣöö bumɛ mɔ ka̱n ɛ wä thiec kä kɔɔdɔ ŋu? So kä kɔn, let us give ourselves a room. Kä wee inan ɛ bandan believe kɛ jɛ kɔn nɛ Da̱ŋ Wundɛŋ ɛ tämɛ. Cɛ rɔɔdɛ thiec kä kɔɔr inan in luɔ̱k kɛ kä South Sudan. Cɛ rɔɔdɛ thiec bä kä Jinubin ni kɔŋ bä. Ɛn ɣöö where is it? Cɛ rɔɔdɛ thiec bä nɛn ya Gat Macär yiɛn kɔn Riek Macär tɛ kɛn kɛl bia kɔn ŋa̱c kä jɛ. Kä ma bä ka̱m yɛn ɛn walɛ Riek Macär. Ɛ gatdan kä ɛ wur mi bum. Riek Macär jɛ bä lar kä canɛ liŋ kä kɔɔt. Nɛn ɛ dee kɔn ɛ ya naŋ ɛ ba Riek Macär ba wä thiec. Riek Macär yɛn a jiɛ ciaŋ dee thiec. Ciarɛ dun diat lot dhat ni dee rɛ thiec. Ko tɛ kɛl ma la kɔn cu ja bandan dhɔl. Let us approve ourselves. Mä la bi wur tɛ la wä yɛ i̱ ca la wä ti kɛ kɛrɛ wä ti kɛ kɛl nan yɛ la däriɛn. Make sure that ɛn wä mä yɛ approve ɛ gat muɔɔr. Feel proud ku ji̱n feel happy. Put your support on it. Kɔn Riek Macär mä yɛ wä jiɛn kɛ kɔɔt ɛ dan ɛ mɛ ci na wä thi̱n. Tɛn ɛ la lar kɛ yɛ Riek Macär a buɔc Riek Macär ɛn dir ɛn yɔal kɛ national security dan ɛ ya no̱o̱ŋ jɛ. Cɛ na cɛ kɛ cɛ lar kɛn kä kɔɔt yɛn a jiɔ nɛy ti yɛ jiɔ yaŋ dee thiec yɛn. This is whereby in an ɛn do̱ mi ji̱n mi la̱pi kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Mi go̱o̱ri ɣöö banɛ ruac thi̱n run banɛ ruac thi̱n. Riek Macär inan ɛ wur mi ya ka̱m kɔn ɛ Kuoth ɛ ca kɔn. Ciɛ wur inan bi wä jiɛn kä ma pɛl. Kä bi wun nuɔ̱ɔ̱rä bɛ luɔc thoŋ ma yɛn walɛ. Kɔn dhɔl ɛ rɔ̱dan kɛ reason cu ja bandan dhɔl for no reason. Ɣän kɛ jiec mä jiɛn nä ma pɛl ɛ ɣöö ya wec nuɔ̱ɔ̱rä ya nä kä walɛ bä wec nuɔ̱ɔ̱rä bɛ nä. Dhɔlä. Cuɔ̱ŋ a päl dhɔlä. Riek Macär nä kɛ nɛy tëë kɔn ëë lar kɛ jɛ. Ɛn ɣöö ɛ Riek Macär ɛ tɛn ɛ ya naŋ ɛ kɛn bieni ti bo̱o̱r ɛ ca Uganda naŋ ɛ kɛ ŋu. I believe tɛk ɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä mɛ yiëë bä lar ɛ kɛ lɛpdɛ. Cɛ na kulɛ jiök gar Riek Macär ɛ kɛn ɛn ji̱ security mɛ yi kulɛ ben jiɛ kɔ ta̱a̱ mi̱th. Ca kulɛ jiök, cɛ na kulɛ jiök gar yɛn wee mä tɛk mä go̱rɛ bia lat ɛ kɔ kɔak mi̱th kɛ nhiam. Ɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä mɛ yɛn ɛ wä car do̱l, wä car do̱l ɛ duundɛ. Yɛ wä gar Riek Macär mɛ gar ɛ wur mɛ bɛy ɛlɔ̱ŋ. Riek Macär nɛ ji̱ security dee wee. Gaat nuɔ̱ɔ̱ri wä jiɛ tekɛ mi̱th. Mi̱th ni kɛn. Wä jiɔ kɔn tämɛ go̱r yɛn a jiɔ yɛn wä yɛn lɛɛl mi cuɔ̱ŋ kɔn kɔ mi̱th kɔ cam kuɔ̱n dak kɛ. Cu ja bia kɔ disturb kɔ kɔ mi̱th bia kulɛ bi cuɔ̱ŋ ɛn wanɛ kɔ kɔ mi̱th. Riek Macär inan. Ɛ wur mä tɛ Kuoth mɛ a ka̱m ni yɛ ɛ Kuoth ɛ ca wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Mana banɛ believe. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mä yɛ moc ɛ gat mä yɛ mä la ɣöö mä yi Kuoth mä yɛ la ɣöö mä cɛ mä yɛ piith kä jɛ bä. Ɛŋu canɛ bi believe ɔ? Kɔn go̱o̱rɛ ni ɣöö banɛ wä believe ni nɛy ti kɔŋ. Nɛ wur mi cɔal kɛ Netanyahu cɛ na jiö Kuothdiɛn. Cɛ na jiö there is a time for war, there is a time for peace. Jɛn a thi̱n ɛ video wur mi jɔal kɛ Netanyahu. Ɛn ni ɣöö kɔn cɛ bia kɔn diaal tekɛ ni ca la ɣöö thil raan thil ɛ lɔc. Riek Macär mi yɛ ca la ɣöö ca puɔth ɛ Kuoth ɛ kɔn. What is wrong with it? What is wrong with it? Ɛn in te ji̱ ɛ dier mi yal kɛ jealousy nan in te ji̱. Bi te diaal bi kɛ wä ca kɔr Riek Macär mä Netanyahu cɛ lar video rɛ jɛn a thi̱n. Cɛ na jiök Kuoth in cakɛ in ji̱ Israel cɛ lar in ɣöö there is a time for peace, there is a time for war. Ɛ tɔ diaal ɔmɔ cuɔp kɛ banɛ ɛn bä ruac thi̱n run. Bä ruac thi̱n run kä ɛn lo̱k ɛ thil lɔc. Mä cɔal kɛ thil lɔc lo̱k ɛ. Ɛn lo̱k ɛ human mä cɔal kɛ thil lɔc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ tëk dämɛ ya ca ɛ Kuoth inɔ. Min cɔal kɛ thil lɔc lo̱k ɛ jɛ rɛy tëk kɛ dä. Kɛ thil lɔc ɛ ram min ci duŋ ram dɔ̱ŋ cɛ ya approve. Ɛn mi cɔal kɛ thil lɔc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ram min gɔaa ŋä la̱r kɛ ram dɔ̱ŋ cɛ ya approve. Nɛ ram ji̱ rɔɔdɛ kɛ duel. Mɔmɔ duel ɛ nyiirɛ jɛ. Ɛ kuɛ ŋä leny ŋu? Kuɛ lɛ leny ŋu ma yɛ rɔɔdɛ kɛ duel jɔ. Ɛŋu yɛ leny ni ji̱ mɔ? Cɛ rɔɔdɛ kɛ duel. Bi na jɔ ɛn ɛ leny ŋu? Ɛ leny ŋu nan? Tiɛn rɔɔdan kɔrɛ. Special kä thil lɔc kä nuɔri. Ni cieen an ku family dɛ kucɛ biɛl. Ɛ yakɛ ji̱ cɔw, yakɛ yɛ cɔw ma ji̱ yakɛ cɔw dɛ jɔ ɛ cɔwdu. Nyuac ɛ yɛn ɛ yɛ. Kɔn kɛn kɔn da̱k kɛ gɔl lalɛ tɔ ni cieen an in la ɣöö ca cieendiɛn ya biɛl kɛn kɛ dɛ cɔwdɛ ba wä ji̱ ji̱n ɛŋu yakɛ ji̱ cɔw. Ɛ cɔwdu ji̱n ɛn yak ji̱. Mucɛ cɔwdɛ mucɛ accept bä bɛ yak. Ba wur bä ba wä jiɔ yakɛ ji̱ ciek. Mucɛ ciekdɛ. Ɛ ciekdu ji̱n. Mucɛ ciekdɛ ni yak jɛ ɛ ciekdu. Ti lɔc inan min la wä go̱o̱r wä bi community kɛ lit ɛ bɛ ŋa̱r ŋa̱r bɛ nyɔt ɛ ciekdu ɛn yak ji̱. A lak la yan a ben ɣä kac mä la ɣä kac mɛ bɛ la̱r yɛn walɛ. A jɛ la̱r yɛ kɔn wuni ti tɔ̱ wuni, including mi ɣän kinyɛ jeny. A jɛ la̱r history ma wanɛ. Kä run mä go̱o̱ri jɛn ɣä bɛ cuɔp bɛ cuɔp. Mɛ liɛŋɛ wa däk na yio̱w kä America mi mɛ. US ciɛ jɛn ciɛ yio̱w in ti da̱k na kɛn. Ɛ violation kä regulation kä nuɔ̱ɔ̱ri. Yio̱w yiɛn kɛn in da̱k na kɛn. Tɛn in ri yi bi raar ala ɣöö kayɛ kayɛ yio̱w in kɛn in da̱k na kɛn. No, kayɛ jɛ. Ɛ violation kä nyi nuɔ̱ɔ̱rä. Not even wuni nuɔ̱ɔ̱rä. Cieŋ mi yiëë kuɛn bɛlkun i̱ tɔ bɛlkun la thop kɛ assembly. Bä kɔn ku thiec kɛ jɛ walɛ. Cieŋ mi yiëë kuɛn cieŋdan bɛl in tɔ bɛl cieŋ ti tɔ bɛl gankɛ la thop kɛ assembly. Bia jɛ luɔ̱c yɛn nyi nuɔ̱ɔ̱rä kä meni gat ti kɔn in la ɣöö tɔ ji̱ lɔɔrä. Cieŋ mɔ cieŋ mi yiëë kuɛn bɛl in tɔ bɛl cieŋdɛ kɛ la pärɛ kɛ thop. Ɛmɛ go̱o̱rɛ ɣöö bi nyan nuɔ̱ɔ̱rä bɛ luɔ̱c yɛ run kɛ ɣöö bä raar run inyɔ. Duundɛ ɣöö bä nyɔn ni jɛn the same question a thiec. Ciek in la ciek mä ya kuɛn bɛl cieŋdɛ bɛl gankɛ la thop kɛ assembly. Mi la cɔal kɛ puɔ̱th ca la rial ɛ kä cieŋ. Kɔn yio̱w ti kɔn in la̱rɛ ɛn kɛn kɔn yio̱w pɛn ɛ bɛl in tämɛ min kual in län yɛ example mi yɛn ɔ. Yio̱w ti in la̱rɛ ɛ company ɛn kɛn the same bɛl cieŋ. La thop kɛ assembly kɛn. Kɔn bɛl ɛn tämɛ kɛn yio̱w ti kɔn la̱rɛ ɛ company. Bɛl in tɔ bɛl cieŋ ti kɔn la puuri ji̱n ciek cieŋ kä la puɔ̱r kɛ cɔwdu la wi̱i̱ kɛ ɣöö thop cieŋ muɔɔri kɛ assembly. Ɛ jiɛ thiec yɛ. Kɔn tämɛ yio̱w ɛn kɛn kɔn ya den bi ri̱t la kua cieŋ. Ɛ kɛn jaŋ, ɛ kɛn bɛl, ɛ kɛn dier mi yɔal kɛ ɛ bi̱i̱ŋ inan kɛ gat, ɛ kɛn everything. Kɛn jakä bɛ ji̱ la ɣöö la thop kɛ assembly. Ɛ kɛl mi dee thiec ni kɔn nɔ kɔ wee nuɔ̱ɔ̱r ni mɛ da̱a̱n ɛ jɛ gar kä nɛn ɛ jɛ ruac lany ɛ la ɣöö tieth ɛ cuɔ̱t. Ŋa̱cnɛ ni puɔ̱nydɛ. Kɔn bɛl mɔ yakä purɔ ɛ musuliɛdiɛn ɛ puc la ka̱m ɛ ciek cieŋ. Kä la ka̱m ɛ ciek cieŋ ɛn ɣöö ɛn bɛl in ba piɛth ɛ thaar bɛ kɛ ŋa̱c ɛ man cieŋ. Ɛn inan ba cam ɛ gaat bɛ kɛ ŋa̱c. Ɛn inan ba man kɛɛl ɛ thiŋ bä bɛ ɛn ɛ ŋa̱c ɛ man cieŋ. But in tämɛ cɛ rɔɔd cɛ bä jɔɔc ɛ la ɣöö jɛn ɛ nä assembly mi mɔ nä assembly mi nan ɛ la ɣöö ku ɛn gem dan in tämɛ banɛ bɛ tueth ɛn ɣöö duŋ yio̱o̱ni. Gar, gar, gar ɛŋu gari? Ɛŋu canɛ loc kä culture ɔ? Ɛn inan ɛ ba nööŋ ciɛ muɔɔri la rial ɛ kä cieŋ. Ba rial ɛ kä. Mä bɛl ɛ ba ɣɔl, ba kɛ ɣɔl. Mä puɔk ba kɛ puɔk. Mä, yani everything. Mä nä kɔŋ in kɔŋ ba rial ɛ kä nɛ cieŋ. Ɛn tämɛ ci naar diɛn bi jiɛl ɛ ɣöö ɛn rial biɛ ka̱m raar kä diɛr mi yɔal kɛ bɛŋ. Biɛ thöp. Puɔ ya to reason. Ɛ reason diɛn. Mi no̱o̱ŋ ji̱ cieŋ bä mi la wä ji̱ ɣɔk kɛ thop bä ɛn jɛn wur cieŋ. Kɛ wä biɛ bɛ lär kä cieŋ. Bi nyin kɛ biɛ bɛ rial kä. Bi nyin ciɛn biɛ bɛ rial kä. Ɛ ji̱n ɛ nyin kɛ, ɛ muɔrɛ dan ɛ mɛ ken kuɛn. Ca kuɛn, ca wä kui̱ a thop jɛ. Ɛ ji̱n ɛ jɛ bä wur in mɔ wur cieŋ bɛ bɛ ya. Garɛ ŋun garɛ. Ɛn wur ɛmɛ ca ŋä dee ya cieŋ mi yɛn ɔ. Yi kac yɛ gɔaa. Ci naar diɛn lär kac. Ca nyin ɛ cakɛ bi thop. Kä ŋuɔrɛ ba ŋä bɛ ya nɛ ciendä. Kuɛlɛ tuɔɔk ni kɛ nɛ yɛn. Kɔ ŋäc kɔn ɛ nɔ maar. Ɛ maar. I guess ciɛ mɛ thilɛ yaŋ mɛ a na̱a̱ thi̱n. Bi nyi muɔɔr bi ɛ wä no̱o̱ŋ. Bɛ te ciëndu, ba bɛ kuɛn ɛ ciëndu. Bi dämuɔthu bi ɛ wä no̱o̱ŋ. Bɛ kuɛn ɛ ciëndu. Banɛ tɔ diaal ɔ yanɛ kɛ bɛ pät, ɛ kɔn i̱ yoc a banɛ kɛ la̱t. Cikɛ thuɔ̱ɔ̱k. Thuɔ̱ɔ̱k ni ɣöö mi nani la̱t ɣä. Ɛ kɔ bakɔ bä nyieny thi̱n kɔn ɛ cɔw. Ɛ jɛ ba bɛ thop ni cäŋ däär in buur. Ɛ bä cɔw jiööc nɛmɛ la̱t imɛ yiëë thuɔ̱ɔ̱k. Ɛn tɔ diaal ɔ mi yiëë bi jië. Mi jiɛ bi jiɛ kac inan in lar kɛ ciëndan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Gar yɛ kac mä thil rɛydɛ thilɛ kac. Ko canɛ jiɛn ɔ candan bi bɛ la thuɔ̱k. Bi kä guɛy jɛ thilɛ wur mi ci man thudɛ kɔc lo̱. Kä thilɛ wur mi ci gua̱n thudɛ kɔc lo̱. Kanɛ mi nɛn kä history dan kä culture an. Muɔthu ɛn jɛn la nuŋ in ɣöö nɛmɛ. Jɛn ba kuny nɛn cäŋ. Muɔthu puɔ̱nydɛ. Yan mi yiëë jiäk kä culture an, ɛ jɛn inan in ya bä wee, ya min dee wuni Mɛrkɛ mi, ɛ kɛ män Mɛrkɛ mi, ɛ duŋ yio̱o̱ni. No, you lying to yourself. Ji̱n yi ben Mɛrkɛ mi, yi kɔt. Ci kɔt ɛ puc yi ben Mɛrkɛ mi. Are you serious? Ko̱mä rɔ yi jɔɔt ɛn ɛ yɛn ɔ, I guess, keni kɔt, keni ben USA. Tin da̱k ɛ naath kä USA. Ɛ ɣöö ɛn ciek puɔ̱nydɛ, mä bä la̱r yɛn ɛn walɛ, ɛn ciek puɔ̱nydɛ. Cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ rɔɔdɛ luäŋ, cɛ rɔɔdɛ bɛ luäŋ kɛ gaat. Kɛ cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä nɛ gaat cakɛ lem ɛ ciek, cakɛ naŋ dhɔriɛn ɛ ciek. Kä ciek ɛn walɛ, cɛ rɔɔdɛ bɛ jiɛɛn ɣöö gaat wurä, kuɛ kɛ lem ɛ la ɣöö dee la gaat kɛ, dee te kɛɛl kɛ jɛ. Kä derɛ wur mä dɔ̱ŋ derɛ bɛ no̱o̱ŋ rɛydiɛn, ɛ bikɛ bä cieŋ kɛɛl kɛ jɛ. Cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä la no̱o̱ŋ ɛ wur bɛ no̱o̱ŋ rɛy gan. Mi yanɛ ku wä kä the reality. Mi lanɛ ni thuɔ̱k kä kɔn go̱r ni wä banɛ thuɔ̱k banɛ bä lar. Yɛn nyi nuɔ̱ɔ̱rä mi go̱r wä banɛ bä debate. Nya nuɔ̱ɔ̱rä ciɛ mɛ li̱eŋ ala wä ɛn gaat tin tɔ gaat wur mä dɔ̱ŋ. La wɛ wur mä dɔ̱ŋ bɛ bä no̱o̱ŋ rɛydiɛn. La tuɔɔk wi̱nidiɛn. La jiɛn ni yɛn nya nuɔ̱ɔ̱rä mä la wä mi jiɛ da̱k kɛn cɔwrɛ ba kuɛn ɛ wur mä dɔ̱ŋ. Bɛ gaat ti kɔŋ bɛ wä produce. And then ba kɛ wä rɔm kɛn ɛ wur mi kɔŋ wur in yɛ jiɛn kä jɛ thilɛ kɛ lem kɛ gaat ti kɔn ya wä dap ɛ nya mi kɛ wur mä dɔ̱ŋ. Ba gaatkiɛn ba kɛ rɔm kɛn kɛ gaatkiɛn. Ɛn wuri nani min ɛ la wä ca ba̱ny gaat ti ti thilɛ kɛ lem la wä kɛ lem. Kä biɛ bi jiɛn tämɛ ɛn ciek ni gaat ti kɔn tɔ gaat wur mä dɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɛ kɛ bɛ bɛ kɛ lem under name of wur mä dɔ̱ŋ. Yan mi yiëë jiɛ mɛ wen mɛth inan in kuan in no̱o̱ŋ ciëndan kɛ no̱o̱ŋ ni gɔlan. Ɛ mɛth mä la wä ca dee no̱o̱ŋ ɛn ɛ te ŋa̱l kɛ rɔ̱diɛn. Te go̱r kɛ wä ba thuɔ̱k ba lat kɛn. No̱o̱ŋ ɛn ɛ i̱ ti kɔn ya thuɔ̱k ca go̱r in wä ba lat kɛn. Kɔn i̱ ciëndan ɛn wur. Mi yia da̱k yɛn yɛ biɛ ka̱m gaatkɛ ba yɛ kuɛn ɛ wur mi dɔ̱ŋ bia wä dap. Kɛ gaatkun dee la ɣöö wur ɛ yi ba̱ny, mëë yi ba̱ny ciëndɛ. Cɛ kɛ bi kɛ lem. Ɛn gaat ti kɔn ya wä dap yɛn ɛ wur mi dɔ̱ŋ. Cɛ ni min ɛ wur inan ya wä dap yɛn ɛ jɛ. Cɛ gaat tëë kɔn ɛ yi ba̱ny wur mi cɛ kɛ bi kɛ lem. Cɛ kɛ wä pith. Yan mi yiëë jiɛ nɛ ɛn gɛm inan in la̱t kɔ kɔn nɛy ti kɔn in ta̱k kɔ raar. Yɛn i̱ kɔn wiaa wä involve thi̱n kä Africa bä. Gat i̱ cuɔr i̱ involve. Ɣän mɔ la jiɔ jɛ, nyiee kɔn ŋa̱a̱th kɛ mɔ. Ŋa̱a̱th kɛ kɛ ɣöö ken i̱ wäni kɛn kä thuɔɔkni. Kɔ ji̱n nyal mi yi wä thuɔɔkni. Wur kämni ɛ gaatkɛ. Ku rɔɔdu lɛ mi wä gaatku wiaa wä dap yɛn ɛ wur mi dɔ̱ŋ kedä, wur inan ɛ nhɔk kedä. Kuɛlɛ wä guic yɛn wur mɔ bɛ kɛ lem ɛ la gaatkɛ. Kɔn ɛ wur mɛr kɛ mi, cɛ gaat wur mi dɔ̱ŋ yɛ kɛ lem. Ca kɛ lem ɛ wur mi dap, wur mi ŋäc diɛr mi yɔal kɛ history of USA. Cɛ gaat wur mi dɔ̱ŋ yɛ kɛ lem. Mi la wa ɛ cä, ɛ ba wee ɛ kɛ gaat ɣɔkä, gaat ɣɔk ya kɛ lem ɛ wur mɛr kɛ mi. Kua kɛ lem ɛ wur inan in bek ni kɛ wi̱c Africa. Wur inan in ɛ la ɣöö mi ŋäc law of United States cɛ gaat wur mi dɔ̱ŋ. Ɛ la genetic ram mi dɔ̱ŋ cɛ kɛ lem. But mi yiëë jiɛ bi confusion bɛ ben kä community dan, jiäk raan kuɛ genetic ram mi dɔ̱ŋ kuɛ kɛ lem. No. Yan mi go̱r ni kɛn ɣöö kɔn banɛ wä kä the reality. Nyiri. Kɔn lanɛ ni thuɔ̱k. Kɔn mɛ ya, mɛ canɛ bɛ raarɛ. Banɛ raar kɛ ɣöö banɛ wecdan banɛ bɛ te. Ɛnɔ. Canɛ bek raar kɛ ɣöö kɔn bi tɛkɛ humiliator. Min la riɛk mi nyanuɔ̱ɔ̱ri bɛ dhal ɛn walɛ. Nyanuɔ̱ɔ̱ri mëëdan ni duëël yɛ luäŋ ɣöö bɛ la̱r. Lär ɛ wur. Kä ji̱ nyanuɔ̱ɔ̱ri yɛ lat ɛn walɛ. Nyanuɔ̱ɔ̱ri yɛ kɛ lem ɛn walɛ. Nyanuɔ̱ɔ̱ri duëël nan yɛ bi ji̱ kɛ ciöt gan di kɔn ya dap ɛ wur. Jiö na dhi gal ɛ ciëndä. Kä nyanuɔ̱ɔ̱ri mëëdan ni duëël yɛ luäŋ pa̱a̱n luɔk. Duëël ɛ la duëël ɛ. Lär ɛ cɔwdɛ. Agikɛ ma banɛ thok banɛ lar jɔ. Nyanuɔ̱ɔ̱ri mëëdan yɛn ya no̱o̱ni cieŋ ni la cieŋ. Ɛ cieŋ ya no̱o̱n thi̱n. Ɛn duëël mɔ duëël ɛ lär ɛ wur. Ɛ luak ɛn mɔ luaadɛ lär ɛ wur. But mi yiëë bi jiɛn tämɛ jɛ rɔɔdɛ jiɛ luak. Kɛ cör gan. Kɔn gaat mi kenɛ ka̱m gua̱ndiɛn thilɛ gua̱a̱dɛ niɛn thi̱n. Kɛ cɛ rɔɔdɛ luäŋ. Gaat mi kenɛ ka̱m gua̱ndiɛn ɛ la gua̱ndiɛn ɛ la gua̱n ga̱a̱n mi kenɛ ka̱m jɛ cɛ rɔɔdɛ luäŋ. Ɛ jɛn ba kulɛ moc kɛ ciel tɛrɛ jɛ government tɛ wur mi bɛ raar mëëdan in a jiö wur in yɔal kɛ ɛ Gatluak Pal yɛn a jiö nɛy kɔn ya̱diɛn luäŋ ɛ la̱r. Gatluak Buɔ̱m Pal. Tɛkɛ example mi yɛ bi nööŋ yɛ cɛ wee yɛ tɛkɛ nɛy tɛ la wä ci mi̱th. Ɛn diɛn mi yɔal kɛ ɛn green card. Ca kui̱ni li̱eŋ a ji̱ Africa. Ba den food stamp ka̱n liŋ a ji̱ Africa bɛ la̱r yɛn ɛn gɔaa. Green card kɛnɛ food stamp kɛ different. Mi ka liŋ a Gatluak Buɔ̱m Pal ɛn gɔaa. Cɛ na jiö yɛn nɛy ti kɔn yi bɛ raar ɛ yɛ kɛnɛ. Ɛmɛ kɛ raar rɔɔdɛ luäŋ. Luaŋ. Kumɛ diɛɛr mi yal kɛ kumɛ USA kɛ kumɛ Canada kɛ Australia. Luäŋ a jiɛn ɣöö bɛ yi moc kɛ kuän. Tɛkɛ mi cɔal kɛ food stamp, not even green card. Green card ɛ göl. Mi bä la̱r ji̱ mi ti kä Africa walɛ. Green card mi yi jiɛn kä green card, bi citizenship bi ɛ jiɛ. Mi yi jiɛn kä food stamp thilɛ citizenship mi jiäki. La̱r ji̱ liŋ nä gɔaa kä bi ɛ la̱r ji̱ ni ɣöö ca la̱r ji̱ kinyɛ jiec mi ŋäc lëw kä ŋäc ganɔni. Mi yi jiɛn kä food stamp. Ciɛ dee mi claim ɛ food stamp mi tɛkɛ diɛr mi yal kɛ ɛ citizenship mi bi wä jiäk kä life du. Jiɛn kä green card. Mi kualɛ cɔl ɛ resident. And then bi diɛr mi yal kɛ citizenship bi kulɛ claim. But kɛn diaal in ti̱ti̱ banɛ kɛ bɛ nyɔr. Manɛ kɛ lɛli di, banɛ kɛ riöp kɛ nhial kɛ piny. Kɛ ɣöö cikɛ liŋ. A ji̱n ɛ nɛn kɛn di kɔn in la ɣöö kua naath ɛ kua kɛ jakä ɣöö ba kɛ naŋ nhiam. USA kä Canada kä Australia. Mi cɔal kɛ resident, mi cɔal kɛ green card. Thil kɛ liŋ kɛnɛ kuän. La̱r ji̱n ɛn walɛ kä liŋ ɛ ya la̱r ji̱ wur mi yɔal ɛ kinyɛ jieny kä run mi go̱o̱ri ɣöö ban bä ruac jɔɔdɛ, ban bä ruac jɔɔdɛ. Mi cɔal kɛ green card thil kɛ liŋ kɛnɛ kuän. Mi cɔal kɛ food stamp. Ŋäcni jɛn ɣöö mi ya food mi ya man ni thi̱n biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ case mi dɔ̱ŋ nɔmɔ. Cɔal kɛ jɛ food stamp. Mi yiɛn ɛn tämɛ la ɣöö nyɔt inan inyɔt kɛnɛ wec ɛ wur mi cɔal kɛ Donald Trump ɛn tämɛ. Ɛn ji̱ food stamp ɛn tämɛ. Kɛnɛ ite la ɣöö bi raan ji̱ ram inan in kulɛ cieŋ kɛ food stamp gaat tin tɔ gaat wurä bɛ kɛ nööŋ gua̱ndiɛn. Mi wa continue kɛ 2 to 3 year biɛ ɛn gaat biɛ ɛn ba kɛ nööŋ gua̱ndiɛn ɛ ciek. Kɔn ciek ɛn food stamp inan in kual luäk ni kɛ. Mi cam kɛ baaŋ kɛnɛ gaat ɛn jiɛn inan la kuɛ wuni kuɛ lɛ dhɔl kɛ jɛ. Kä cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä thilɛ cieŋ mi muɔc ɛ food stamp cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Bɛl kɛ la kuɛ rial kä jɛn ɛn gua̱a̱ŋ ba gaat kɛ ba cuɔp thi̱n. Ɛn go̱o̱r ni kɛn ɣöö bä kɛ bi thiam thiam ni kɛ yɛ. Mi wa go̱o̱r nyin wärä ɛn ɣöö ba wä thi̱n wärä kɛ ba wä thi̱n wärä kɛ. But ca bi kueth ni kɛ go̱o̱r ɣöö bä la̱t ni kɛ reality. Mi yiëë jiɛ ɛn diɛr mi yɔal kɛ green card ɛ göl, food stamp ɛ göl. Food stamp ɛn jiɛn i̱ nyin wärä ya diɛn jiɛ diɛr mi yɔal kɛ rum ɛ jɛ kɛn. Ko̱ lo̱kɛ la̱r, la̱r, la̱r cɔal kɛ dee la̱r. Lo̱kɛ jɛ kɛn kɛ mi yɔal kɛ food stamp. Kä biɛ bi jiɛ kɛn ya gat ya luäŋ ɛn ɣöö ba control. Mi yiëë jiɛ ciɛ nan wä rɔɔdɛ wä cɔl ɛ mi cɔl rɔɔdɛ diɛr mi yɔal kɛ a jɛ dä. Mi ku rɔɔdɛ lɛ cɔl ɛ ca kulɛ use ɛlɔ̱ŋ kän täämɛ jɛn ɛ lo̱kɛ diɛr mi yɔal kɛ African American nä. Ɛnɔ. Min la ɣöö ci rɔɔdɛ wä moc kɛ nɛɛmä la ɣöö ci mɔ nɛɛmä la ɣöö African American lo̱kɛ jɛ kɛn ɛn täämɛ. Ɛn täämɛ African American bikɛ gua̱c kɛ naath ɛn täämɛ. Min la cɔl i̱ single mother. Ɛn single mother nan. What does it mean? Lotdɛ ni ɣöö di single mother. Single mother mi yiëë jiɛ. Ɛ ciɛ nan in la ɣöö nɛn ji̱n wur puɔ̱nydu. Mi tiak kɛɛl yɛn cieŋ mi dɔ̱ŋ. Cɛ ji̱ go̱o̱rɛ nööŋ gaat ku bi gul kɛ ɣöö tiak kɛɛl yɛn cieŋ mi dɔ̱ŋ. Ɛn inan cɔl ɔ rɛ single mother in la ɣöö nɛ African American ya nhɔk kɛn ɛn täämɛ. Ko jɛn. What is the link? Kä ɣöö ji̱n bɛ i̱ jiö ji̱n muc ɛn cieŋ mi ŋot ɛ tiak kɛɛl. Ɛ ji̱ gaat ku yi̱ bi gul. Yan mi jiɛ jiɛ case inan in te kɔk raar gaari. Cu ja bia involve in ji̱ Africa. Ɛ case mi mɔ dip ɛlɔ̱ŋ. Ko tɛ gat ma yɛ bɛ nɛn yibɛ involve thi̱n ɛ duŋ yio̱o̱ni. Duŋ yio̱o̱ni, duŋ yio̱o̱ni nɛmɛ wocɛ. Wur inan luäŋ la̱t. Go̱o̱rɛ jɛ nööŋ ciee nan te kɛɛl kɛ jɛ. Bi däman bɛ tem bi̱i̱. Bi man bɛ temɛ camɛ, bi gua̱n bɛ temɛ camɛ. Kɔn yio̱w mɛ kukɛ lɛ la̱t ɔ, Läri kɛ kɛ ɣöö ɛn cieŋ biɛ jɔr piny. Kä bi nɛy ti kɔn in tɔ ji̱ cieŋ bä. Bɛ tɛmɛ ji̱ kɛ thi̱n kɛn. Cu ja yɛn nɛy ti kɔn in mä ken raan mä ken ɛ cop raar cu ja bi kac biɛ ɔ mathin. Kɔ kac cɛ gɔaa mä nɛn in nyanuɔ̱ɔ̱rä ɛn walɛ. Ɛla ɣöö tɛ cieŋ. Tɛ cieŋ kɛ ɣöö tɛ gaat mɛ a dap kɛn kɛn ɛ wur. Mi nɛn i̱ nyanuɔ̱ɔ̱rä ɛn walɛ tɛ cieŋ, tɛ cieŋ ɣöö tɛ gaat tɛ a dap jɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä. Otherwise yɛ dee te cieŋ. Kɔn in kulɛ te min kuɛ cieŋ lɛ jiek jiek yɛ ɛn gaat te yɛn tɔ. So kä kɔn gaari cu ja lat nɛ kac, yɛn nyiri bä mä yɛn yɛ muŋ kä nyiɛ maar nɛ mɛ go̱rɛ debate kä kɔn kä wecdan ŋa̱rä jɛ ŋa̱r nɛ kɔn. Kä ciɛ ɣöö ci nyal yɛ dee te gaat kɛ wur. Duundɛ ɣöö gaat cikɛ option te la ɣöö bi cieŋ bi ŋa̱r ŋa̱r kɛ jɛ. Cieŋ kɛn option. Ɛ jɛ ni kualɛ kun kɛ wur kɛ wur genetic dee genetic mi dɔ̱ŋ. Ɛn ni kuɛlɛ lo̱ŋ ni kɛ gaat. Mi ni ɣöö kui̱ ɛ gua̱a̱ li̱thdiɛn bi na jiɛ wur kui̱ jɛ. Ɛn ni na wur ɛ wur mi dɔ̱ŋ. Wur ɛ ram mi dɔ̱ŋ. Mi yiëë jiɛn tämɛ ni kɔn wuni. Kuakɔ question ɛn ɣöö nɛ Adam mëë kuakɔ question ɛ Kuoth. Jiökɔ ji̱n ɛ Adam mëë yi wä nööŋ dier mi yɔal kɛ da̱c jiath ɛŋu kuc a law ɛn ɣöö biɛ cam. Kɛ kɛn jiɛn ɛ ti kuakɔ a law ba da̱c jiath ba yɛ cam. Kɛ ɣöö ŋa̱thkɔ jɛ. Cuɔ da̱c jiath wä cam. Mëë kualɛ wä nööŋ ɛ nyal. Ni kɛ ɣöö cɛ ji̱ jiö ji̱n ɛn ɛmɛ bɛ tëk ɛ ji̱. Kɛn tämɛ ɛn ɛmɔ ciɛn jiɛn in te mi te ŋi̱thdun. Ŋi̱thdun ɛn ɣöö tɛk ɛmɛ derɛ puɔ̱n ɛ wuni gölä. Yan mä yiëë ji̱ kä live ɛn tekɛ mɛ kɔn yɛ special bɛ dhiat kä community dan kɔn nuɔri. Mä yan ɛ bi construction kɛ wɛy nan wecɛ. Cɛ bi gɔaa kɔn. Special bɛ dhiat kä wuni kɛn nyir. Kä case mɛ tekɛ relationship ɛ. 2026 bɛ la worse ɛlɔ̱ŋ. Mä ka yɛ jɛ banɛ ruac nyɔɔthin. 2026 case of relationship bɛ la worse ɛlɔ̱ŋ. Ɛn tämɛ kä duration kä 2025 thilɛ wur mi go̱r jɛ ni wä bi kuɛn dhatu. Thilɛ can kɛ wä bɛ kuɛn. Kɛ kuɛn is nothing nowadays. Kuɛn ɛmɛ lo̱k ni wä yɛ ji̱ rueer. Bi na wä jiö tɛk ɛmɛ yi jiök kä jiäk jɛ nɛ gat jiäk jɛ nɛ kä wur. Ɛn mä cuɔpä kɛn te yɛn tɔ, yɛn nyi nuɔ̱ɔ̱ri kɔn in la ɣöö te nyeri kɔn in ŋa̱c yɛ thuɔ̱k. Kɔn mi wanɛ kä challenge run kɛ kä muɔlä kɛ kä anytime. La kuan lan challenge kɛ mi gɔaa. Tämɛ tɛy tɛy la ɣöö jiäk kɛ dap ɛ gaat car kä kɛn ɛ la ɣöö ɛ cä duundiɛn ɛ ɣöö dap kɛn. Kä ŋa̱ li̱w kɛ dee ɛ nay. Ciɛ kulɛ mëë jiäkni kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nɛ mani kɔn ɛ kɔn ɛ dap ɛ kɔn ɛ kɛn. La lam ɛn rɔɔdɛ bɛ Kuoth jiök gatdä mi tɛk mi näk jɛ näk. Kuël ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö human mi la lam ni rɔɔdɛ kɛ ɣöö ciɛ jɛ go̱rɛ ni yɛn nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn ɛ tɛm mi biɛ näk mi yiëë ji̱n ɛ mani kɔn ɛ dap ɛ kɔn kä generation ɛ dan ɛ muɔ generation dan. La jiök ji̱ Kuoth ɛ cuc a näk gatdä. Näk ni puɔ̱nydä. Kä mi yiëë ji̱n generation ɛmɛn tämɛ. Is a wrong generation. Not even lie. Cä la näk kac. Maarɛ la maarɛ dapä. It's gonna be too hard ɛn ɣöö mä ta̱a̱ duel wuɔ̱n. Kɛ mä la ɣöö cäŋ kɛ mä la ɣöö mä cɛ guic la ɣöö ca gua̱c kɔn ɛ jɛ. Cɛ Kuoth jiök ji̱n ɛ gat ɛmɔ ca jɛ go̱o̱r. La there is a chance ɛn ɣöö bɛ rɔɔdɛ wä can la ɣöö Kuoth bɛ läŋ dee ya nac. Näk kɛ ɣöö nɛ dan ɛ yɛ lar Kuoth päl ɛ kä jɛ. Mi luni ɣöö human life on earth. Ɛ tëk mi gɔaa kä yiëë yɛn nyiri yän kiɛ ji̱ la guɛc jɛ value dan kä nyin wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Tɛkɛ mä la muɔc nyin nuɔ̱ɔ̱rä la muɔc kɛ value thi̱n. Kä nya nuɔ̱ɔ̱rä nɛ mä yiëë ji̱ la ɣöö ba täny ɛ cie mani ba nä ba nä ba nä kä bɛ rɔɔdɛ kual kɛ ji̱. Riɛk in la mi la waw la la waw la ni ɣöö ji̱n ŋu la wi̱i̱ pal pɛn ɛ nyam jiɛ nɔmɔ. Kä ɛn raan biɛ ka̱m value dɛ. Ɛn raan biɛ ka̱m dier mi yɔal kɛ min guic yi la ɣöö cɛ carɛ i̱ tekädɛ biɛ luɔ̱ɔ̱th thi̱n bi ja̱l kɛɛl kɛ jɛ. Ni nya nuɔ̱ɔ̱rä ɛn la muɔc ɛn yɛn nyin nuɔ̱ɔ̱rä la muɔc yɛ value la lar i̱ nya nuɔ̱ɔ̱rä ŋu la kual rɔɔdɛ ji̱ mɔ kä biɛ pal pɛnɔ. Ta̱ny kɛ jɛ gan mani ba täny ba täny. The more ya täny ɛn wäärɔ, the next day bɛ rɔɔdɛ kual bɛ luny kä ji̱. Kä ɛn jɛn ji̱n the same rak kä kɔn. Kuanɛ ba̱a̱ liööni mi nani ni mi no̱o̱ri ɛ cu ja̱ banɛ ba̱a̱ liööni ɛ kac. Kac cikɛ gɔw kac ɣän kiɛn ji̱n lo̱k ɛ kac kac lo̱k ɛ jɛ rɛy tëkädä. Ci nɛ min nyamä te rɛy tëkädä. Ci keth du jiɛtdä mi no̱o̱ŋ ɛ biɛ bɛ no̱o̱ŋ ɛ ber ɛ ber ɛ kɛ ɣöö maar kɔ no. Maran cɛ bi cop kä nɛmɛ. Nɛmɛ duundä ɛ mä cɔal kɛ duundä ciɛ duundu. Duundä ɛ göl, duundu ɛ göl. Kä duundan ɛ göl mä yi̱kä jiɛn tɔ kä nɛɛm nuɔ̱ɔ̱rä tekɛ ɛ different. Nɛmɛ ɛ duundä. Nɛmɛ ɛ duundan. Nɛmɛ ɛ duundu. So mi ji̱ kä jiɛn gua̱thdan jɔk tɔk ɛ go̱o̱l duundan. Mana dhɛ nɛ yɛn ɔ cɛ min cɛ no̱o̱ŋ rɛy life dee cɛ involve into it. Ciɛ duundan ɛ duundä. Ɛ jɛn la nɛn yɛ ba i̱ jiɔ ciekdu tɛɛdi malɛ. Cɔal ɛ ciekdu ja cɔl i̱ ciekdan ɛ malɛ. So mi yiëë jiäk kä tek kɔn ŋi̱i̱c ni dan kɛ thuɔ̱k cu ja banɛ ŋi̱i̱c kɛ kac kä banɛ wec banɛ ŋa̱r ŋa̱r banɛ ŋut lɛl i̱di. Mɔ la thiec ji̱ mɔ cie mɔr ba jiɔ ciekdu tɛɛdi. Kä gatku tekɛ di kɛn kɛ nyinku cikɛ nyinkiɛn. Kɛ nyinku kɛn cikɛ nyinkiɛn. Ŋa̱k ɛ gatku malkɛ kɛ gatku cikɛ gatkiɛn. Kɔmɛ gatkiɛn dee yu jiɔ gat kɔn. Thil ram mi la jiöc i̱ gaat kɔn i̱ malkɛ no. Ɛn gaat kɔn ɛ man dhɔaru ni la jiöc i̱ gaat kɔn i̱ tekɛ di. Ɛ jɛn ciekdu mi mɔ ciekdu bɛ i̱ kulɛ jiök gaat kɔn kɛ guɔ̱n dhɔaru bɛ i̱ kulɛ jiök gaat kɔn i̱ tekɛ di wäkɛ di. But bi ram mi nani maarä jɛn kɛ ji̱ ɛ yäŋ maarä jɛn kɛ riɛm ɛ dap yɛ kɛɛl bɛ i̱ jiök gaat ku malkɛ. Yan mi jiɛ bɛ ji̱ kä study kɔn kɛ kä tek kɔn ɛ tek mɛ la nyuan ɛn rɔ dan ciɛ rɛ ta̱a̱ nan la wä luth la cam ɛ juɔlɛ. Gaatku kɛnɛ gaat kɔn man dhɔaaru bɛ i̱ jiök gaat kɔn malkɛ. Nyin kɔn kɛnɛ wädinä. Bi nɛy kɔn maar kɛ ji̱n ɛ dämuɔr bɛ i̱ jiök gaatku kɛnɛ wädinä. Bɛ i̱ jiök ciekdu tɛɛdi malɛ. Cɔl ɛn ɛ ciekdu yɛ cɔl ciekdan kɔn kä kɔn kɛ 2026 ɛ wanɛ thi̱nɛ. Da̱a̱k nɛ cä la nyin an ta̱nɛ thi̱n. Liɛpɛ ni ɛn ɛ kɔn yɛn nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä ɛ meni kɔn yään kinyɛ jieny. Challenge dan da̱a̱k yɛn ɛ kä day one. Ca yɛ bɛ tok kä ca yɛ bi wä tok kɛ 2026. Challenge dan da̱a̱k yɛn ɛ kä day one. Kä dääkdɛ da̱a̱k jɛ bä kɛ ɣöö ji̱n ɛ dee i̱ ya. Kä ɣöö ya i̱ ya bi exit. Kä tɛkɛ ram mi yakɛ kɛ ram mi ya yak. Kɔn tɔ̱tɔ̱ diaal ɔ te la da̱kɛ human life ɛn ɣöö mi yakɛ ni ji̱. Ti kɛ can ɛn ɣöö bi exit. Ɛn ni kut ɛ la liŋ ni mi cɔal kɛ kɛɛk dhɔran ɛn tämɛ wa bɛ naŋ ɛ kɛɛk ɛ ram mi jiäk. No, kɛɛk yiëë ram mi jiäk. Dɛn luɔm bä yiëë ram mi jiäk. Ma luɔm mɛ kualɛ cɔl ɛ ram ɛn luɔm mɛ cieŋ mi te ni cien ɛ jɔk. La wi̱i̱ ɛn ɣöö bi wä tɔ̱ɔ̱ni yɛn yɛ bi luny ni ciëndu. Ciëndɛ yiëë ɣöön, ciëë ɣöön in ciëndɛ. Ɛ ram mi wä ni ji̱n ciëndɛ ɣöö bia wä tɔ̱ɔ̱c yɛn ɛ jɛ. Ciɛ mɛ li̱eŋä tɛkɛ wur mi la ɣöön cieŋ lomä. Ɛn wädɛ lomä mɛmɛ kuɛl cɔl i̱ jiëë nöö. Manɛ ji̱n kä ruaadu wä ni ji̱n ɛn ɣöö bi wä tɔ̱ɔ̱c ni yɛn yɛn ɛ jɛ. Ciëndɛ kui̱ ɣöön puɔr puɔr ti̱ni kɛ kɛ nyinkɛ. Kä biɛ bi jiɛn tämɛ ba cä la nyɛ ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛ yɛ luɔm ɛ jiɛ luɔm ku jiɛɛr ɛ lɛ ŋu ma luɔm ɛ ram mi wä ni ji̱n kɛ wä bia wä tɔ̱ yɛn ɛ yɛ jɔ. Ɛ luɔm ku ŋu luɔm ɛ tɔ̱ jɔ. Ɔmɛ go̱r ɣöö ba kur. Nɛ jɛn bä ŋäc jɛn ɣöö ben ji̱n bia bä tɔ̱ yɛn ɛ jɛ and then ɛ nyin kɛ diaal nyin ciɛn ɛ diaal cikɛ own. You are not the owner. Thilɛ mi ku own thi̱n. Kä tɛkɛ a thilɛ mi ku nɛ ji̱n bä ji̱n wur bä ciɛ ŋäc jɛn ɣöö thilɛ mi ku ɣöö dhɔrɛ. Wäni ji̱n ɛn ɣöö bia wä tɔ̱ɔ̱c bi niɛn ɛn dhɔrɛ bɛ i̱ thal kuät. Ci ben yi luɔm ciɛ da̱p gar ciɛ da̱p gar. Nɛ gar in yi da̱p jɛ bä ya cɔl i̱ gatdu. A jɛn in la wa kua ilɛ muc kɛ mi cɔal kɛ yaŋ lɛ rä yaŋ lɛ rä mi cɔal kɛ yaŋ lɛ rä. Gat in nuɔ̱ɔ̱ri in ɣöö kɛn tɛkɛ low te ŋa̱c yɛ kɛn. Bi raan kɛ cik raan kɛ bi approve bä in ɣöö tɛkɛ low te ŋa̱c yɛ nuɔ̱ɔ̱ri bä. Kɔn in la wa ka̱m ji̱ mi cɔal kɛ yaŋ lɛ rɛ ciɛk. Ɣän mi go̱o̱rä 2026. Wanɛ kä ɣöö kɔn cäŋ banɛ debate bä. Ci bi debate ni kɔn ɛ kuëëth bi debate ni kɔn kɛ the reality. Kä banɛ ŋa̱c yɛn ɣöö ciëndan naŋ nɛ nɛ nhiam. Ɛnɔ nɛ luɔmɛ wa̱a̱dɛ. Kä gatdɛ kɛ kä nyaadɛ mi la ka̱m kɛ ji̱ yaŋ lɛ rɛ kä rɔadɛ. Nyin nyam inan yi dap nɛ ji̱n ni kɛ riɛmdu ci ɛ own. Ɛ dier mi yal ɛ DNA yɛŋ a jiɛ DNA. You don't own nothing. Go̱o̱ri ni yaŋ lɛt kä ruaadɛ kɛn ji̱n bä you don't even claim. La go̱o̱ri ni yaŋ lɛt kä ruaadɛ, that's it. Mä ka̱n ɛ ka̱m ji̱ bä, and then I don't think ɛ ti ɛ claim ɛ dɔ̱ŋ. Ɛ kä kɔn nyin kɔn ji̱ kɛ jiɛ. Ɛn kiɛ jieny mä cuɔp ɛ thi̱n ɛ te nyin kɔn ji̱ kɛ jiɛ. Ɛn ɛ ɣöö kuanɛ kɛ lɛ wä twist kɛ wɛy mɛ la wä kuanɛ kɛ lɛ wä jaak kä bikɛ jiɛ. Ko̱o̱r yɛ kɛ ni ɣöö min gɔaa kɛ ji̱ biɛ kulɛ wä jaak kä ɣöö jɛn ɛ bɛ wä lam ɛ jiɛ. Ɛn instead ni ɣöö deri approve ni jɛn ɣöö nɛmɛ gɔakɛ. Kä kɔn mɔ go̱rɛ jɛn ɣöö banɛ kulɛ däk, banɛ kulɛ däk kɛ ŋu kä gɔakɛ. But ɛn tɔ diaal ɣöö yiɛn kɛn kɔn min gɔaa kä kɔn canɛ dan approve kɛ gɔɔydɛ. Kuanɛ approve ni ɣöö jɛn ɛ jiɛ. Lom thilɛ mɔ jiäk rɛydɛ rɛy tekä. Ɛ ciɛ la go̱o̱ri mɔ go̱o̱ri yɛn ɛ ɣöö biɛ wä lom thilɛ mɔ dɔ̱ŋ ɛ go̱o̱ri kä jɛ. Min go̱o̱ri jɛ ni ɣöö bia run wä liŋ. But the first step in kɔan tuuni, kɔan jɛ tuuni kɛ go̱o̱r. Cia tok kɛ baŋ. Mä liŋi jɛ kä step nuɔɔrä la jiɔkɛ ji̱ go̱o̱rä ji̱. Ca jiɔni ji̱ ɛ yɛn ɛ nhɔk ji̱ nöö. Jiɔkɛ ji̱ go̱o̱rä ji̱. Mä ɛn lomä mɛ mä yɛ wä dhal, mä yɛ wä yath thil rɛydɛ, bia däk piny yɛn ɛ jɛ ram mä yɛn ɔ. Ɛn lomä mɛ mɛ kuanɛ lɛ guic yɛn ɛ mä jiɛ, mä yɛ wä thil, bia däk piny. Thilɛ ka yɛ lɛ Kuoth. Kɔn la guiyni min gɔaa banɛ yɛ kulɛ guiy yɛ lɛ ɛ ca dee kɛ ɛ ca dee lɔr. No, ɛn ɛmɛ thilɛ dirɛ min jɔal kɛ thilɛ thil lɔaac mi no̱o̱ŋɛ. Duŋ lom thilɛ thil lɔaac mi no̱o̱ŋɛ. Nyin thil lɔaac ɛ ti kɔ̱ŋ ti kɔn ti la lar kɛ rɛy tekä ɛ kɛn thil lɔaac mi yiɛ jiɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ cieŋ mɛ la no̱o̱ŋi jɛ mɛ. Ɛ jɛn ɣöö bia bä tɔ̱ yɛn gaat tɔ̱tɔ̱ bikɛ ɣöö ben kɛ tet Kuɔth. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n la no̱o̱ŋi jɛn ɣöö bɛ bä la ciekdä. Tɔ diaal ɔ bi wä jɔɔc kɛ tet Kuɔth ɛn tɔ yɛn tɔ. But kä kɔn can dan approve kɛ kac. Ci ram mi jiɛn ɛ jɛn luɔm mɛ min kualɛ cɔl ɛ luɔm, luɔm ɛn tämɛ, luɔm ɛn tämɛ banɛ bɛ ga luɔm ɛ ram mi gɔaa. Luɔm ciɛ ram mi jiääk. Luɔm bä min lar ni jɛn ɣöö gɔakɛ. Wut la no̱o̱ŋɛ yɛn ɛ cieŋ däär in buur. Not even mi la tɔ̱kɛ. Mi nyuuth jɛn ɣöö luɔm tɛkɛ value kä gɔakɛ. Cien yi wur yɛ naŋ duëël. Näkɛ cieŋ däär in buur ŋa̱ckɛ jɛ, ŋa̱ckɛ jɛ, jɛn wec kɛn litdɛ. Ɛn ɣöö nɛmɛ. Ɛ cieŋ mi ci nyaŋ a yɛ naŋ duëël la ɣöö luɔm kä jɛ. Ŋa̱ckɛ jɛ ci ti kɔn la kuɔr yɛn kɛn kɔn la te rɛydiɛn la tɛkɛ kac. Ciɛ mɛ liŋ ɛ luɔm inan ya naŋ näkɛ cieŋ däär ɛ ciek ɛ la wa ɣä go̱r. Ɛn la juɔ̱ɔ̱c kɛ raar ɛ ŋa̱diɛn kä kɔn mi yan ku wä kä reality. Mi la juɔ̱ɔ̱c kɛ raar ɛ nä mi nan la kual ɛ ŋɔa. Kɔ mi go̱r ɣöö ba na la thuɔ̱k kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mi la juɔ̱ɔ̱c kɛ raar bi nɛn la ɣöö ba juɔ̱ɔ̱c raar mi ya wä jiɛ duël kɔ la dual ɛ bä nɛn luɔm bä yɛ ɛ cup. Ba dɛn wuri nan ya ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn ɛmɔ mɔ luɔm ni nɛn cäŋ mi yɛn ɔ kä derɛ baak ni thi̱n. Derɛ nyin kɛ diaal tin go̱o̱r kɛ kɛn kɛn ɛn jɛn luɔm ni mi nan in mɔ luɔmdɛ dee kä cuɔp ɛ kɛn. Ba dɛn in nan in kuël jɛn. Ɛn la tɛk kɛ temper. Ɛ min ni kɛ second ni la wä kalath bɛ rɔɔdɛ bar. But then luɔmɛ wa̱dɛ ram mä la wä derɛ ni ɛn cäŋ. Ŋäcɛ jɛ bä men ɛn kuäär in thal kɛ cäŋ bä ba thal kuän. Yan mä yikä jiɛn ti kɔn in ti kulɛ gɔw ɛ kɔn ɛ kɔn ɛ kuanɛ lɛ lo̱o̱n kɛ wanɛ wä nhɔɔnä temporary thing. Ti kɔn tɔ temporary. Ɛ mɛ in go̱r ni ɛn ɣöö bä community dan bɛ cuɔp kä min go̱r ni jɛn ɣöö bɛ cuɔp kɛ jɛ. Ɛ ta̱a̱ inan in ci ben a min ci ben kɔn raar kɛ kui̱ wur mi cɔal kɛ Gatwec. Gatwec Dhuɔ̱ɔ̱r kɛ Gatwec kɔn Dhuɔ̱ɔ̱r wala whatever. Gatwec inan, min kuayɛ lɛ go̱o̱ri ni bä puɔ̱nydä bɛ cuɔp kɛ jɛ. Kɛ mi go̱o̱ri ni kɛn ɣöö example kɔn bä lar kɛ jɛ. Gatwec Ki̱i̱th ɛ yɛn nyi nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ Nyakalɛ. Ɛnɔ. Kä Nyakalɛ bä. Thilɛ wur mä la ɣöö min gɔaa kɛ jɛ la bɛ bä lar kä wäl. Mä mɔ kɛl mä la ɣöö mä yuɔth dhɔl la wur in yɔl kɛ Gatwec mëëdan. Nyin duëëlu, nyin duëëlu. Cikɛ nyin diɛrɛ mi yɔl kɛ WhatsApp, cikɛ nyin diɛrɛ mi yɔl kɛ Facebook, cikɛ nyin TikTok. Te la ɣöö ɛ nyam inan i̱ ciaarä dun nhɔk yɛn ɛ jɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ wa yäŋ kɔk ni duël, ni duël ɛ wa̱a̱ yäŋ kɔk ni jɛ. Don't even cu ja biɛ la̱r amä dɔ̱ŋ. Ɛ wa wi̱i̱ ni yɛ yɛn cieŋ ŋu yɛ kɔk kɛ cieŋ. This is whereby mä la ɣöö gat wec, gat wec, gat wec dho̱r inan kɛ gat wec whatever. Ɛn inan gat cia dee blame ɛlɔ̱ŋ ɛn gat. Ɛ gat mä yi frustrate la jɛn. Relationship ɛmɛ thilɛ ɣöö nyakalä. Nyakalä. Ɛ duundu mä la bɛ ŋa̱cnɛ nyakalä la jɛn puɔ̱nydɛ. Puɔ̱kni mi nan in puɔ̱kni yɛ duëlu. Mä nya yɔwdu ɛ nya yɔwdu duëlu. Ciɛ nya yɔw mä la ɣöö bi la nɛy diaal ɛ nya yɔwdä. Ɛn ɔ yiëë tëk kä wuni. Thilɛ yɛ kä wur mi cɔal kɛ wur. Mä la ɣöö ciek inan in nhɔk in lɔcdu kɛ liw. Ɛ biɛ cɔl i̱ nya yɔw. Ɛ biɛ cɔl i̱ nya pilieny. Ɛ biɛ cɔl i̱ nya wulu. Ɛ bi ben i̱ biɛ bɛ la̱r wäl i̱ biɛ jiɔ nya wulu. No. Thilɛ yɛ kä tëk wuni. Ti tɔ̱ wuni tin cɔal ɛ tɔ̱ riel wuni. Mana gat wec inan, gat wec ŋu dho̱r inan gat ciɛ dee challenge ɛlɔ̱ŋ gat. Ko derɛ bɛ jiɛn ɛ riet inan. Ɛ ya nɛy dee kɔn ɛ waŋ wä jiön ɔ. Ɛ kɛ wuni gat jiök. Ɛ wur inan yɛ pel. Ɛ pel yar ni nan. Kä wuni gat jiök ku la wur ŋu kä ji̱n. La bi wur, la bi wuni kä. Ma la bi wun nuɔrɛ jɔ. Ɛn instead ɔ dir bi lar ɛ kɛ wuni nuɔrɛ bi na bi jiök gal kɛ wuni gat jiök. Ɛn nɛ kä pɛlɛ kɛ nɛ kä yi̱t ma mi yɛ jiɛn inan ci raan yɛ pel. Ɛn inan leave gat jak alone, leave gat jiök alone. Bi ɛ jiɛn ram inan yɛ pel nɛ kä rɔadɛ nɛ kä rɛy tekädɛ. Ko thilɛ liŋ, thilɛ liŋ, thilɛ liŋ kɛ kɛn kɛ dir mi yal kɛ thuk duël ikɔn. Ɛn inan mi yiëë jiɛn ɛn kɛ jiɛc mi jiɛc yɛ cɛ tiap kɛ tiap mi yiëë tiap na ɛn inan guɛy jɛ ni kä jɛn puɔ̱nydɛ cɛ gɔ̱rä kä cɛ gɔ̱rä jɛ jɛn. Cɛ gɔ̱rä jɛ wur inan cɛ gɔ̱rä jɛ ni kä ruacdɛ ɛ jɛn ɛ yɛ bä nɛy diaal ɛ nɛy kɔn ɛ bä bä lar. Ma nan ɔ ci thi secret ɛ itékädu. Kɔn nɛy kɔn ɛ tɛm mi yia mat yɛn ɛ kɛ. Mana duɔ̱ɔ̱r mi yia mat yɛn ɛ naath bä. Ci bi bɛ raar bi na jiö ji̱n bi depend rɔɔdu la ji̱n. Bi nɛy ti ti ba diɛn depend la kɛn. Thilɛ human mi yi duɔ̱ɔ̱r mar kɛ naath. Ma la ɣöö ma cɛ ben raar kɛ pel yarɛ. And then bɛ na bi jiö cä kɔn ya mat kɔn plan mëëdan. Ɛ jɛn pel yarɛ nan in thoŋ community dan in thoŋ kɛn inan. Ɛn gat inan gari. Wuni jɛn kui̱ wi̱cdɛ. Palɛ jɛ. Nyin nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn in cia ɛ guic kä mëni ŋuɛ̈tni nuɔ̱ɔ̱rä kä mëni wuni nuɔ̱ɔ̱r palɛ jɛ ni nan. Ɛn ni nan gat nan kui̱ni wi̱cdɛ. Kui̱ wi̱cdɛ. Ko ji̱n thilɛ mi bia mat yɛn naath. Kä la ɣöö bi wä ben ji̱ raar kä ruaadu. And then bia naath bikɛ wä cɔl. And instead ni ɣöö bia bä raar yɛn diaal kä media ni ɣöö gaari nɛmɛ mëë yakɔ mat. Ko̱ŋ ɣöö yakɔ mat. Kɛn mi nani la ɣöö bi wä bä raar kɛ jɛ kä ruaadu. Ɛn nɔmɔ kɛ gööl. Wur nani cɔal kɛ, mi cɔal kɛ Gatwec Kɔaŋ Dhuɔ̱r wala whatever. Wur nan palɛ jɛ. Kä palɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn wi̱cdɛ ŋuɔ̱t ɛ wi̱c gaatdä. Ko wi̱c gaatdä biɛ liŋ ni kä ruac inan latdɛ ɣöö kɛn ɛ ŋa jiök ni pɛl yɛn. Ɛn inan biɛ jiök wi̱c gaatdä ni nan. Ɛn ŋa jiök ŋa, ɛn ŋa jiök wun nuɔ̱ɔ̱ri jɔ. So tɛ Gaa-jiök mɔ wun nuɔ̱ɔ̱rä mɔ bi leny ɛ pɛl mɔ bi wä cɔl mɔ Gaa-jiök ni go̱lä. Dee wulɛ ŋuan mɔ yɛ wen ja̱a̱ŋ. Yan wun nuɔ̱ɔ̱rä. Yan mi yɛ jiɛ gat nan, yɛn nyi nuɔ̱ɔ̱rä kä mini yɛn ŋuɛn nuɔ̱ɔ̱rä wur nan palä yɛ. Leave him alone. It's a failure. Kä failure ni mi ya ben kɛ nyakalɛ mɔ nhɔk ni jɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ duuni mi mɔ duuni mi nhɔki. Cɛ advertisement yɛ go̱r. Nä nɛy ti kɔn in la ɣöö cäŋ i̱ ciek ɛ la ɣöö cäŋ i̱ ruëë ni jɛn ɛ la ɣöö, and then bɛ thur bɛ ta cäŋ i̱ ciek ɛ i̱ dap ni jɛn ɛ bɛ, ɛn ni nan ca go̱r ɛ human being on earth. It's your own property. Ma la ɣöö you do not even need anybody to involve into it. Anɛn kɛ nä happiness dun. Anɛn kɛ nä wec nan kuɛ enjoyment kuɛ lär kɛ jɛ. Mä go̱rɛ nä wä UK bia jiɛn bia wä UK. Yɛn ɛ jɛn ciek. It's not because tɛ ram mi dɔ̱ŋ mi go̱o̱ri ni ɣöö cɛ gal i̱ bia enjoy yɛn ɛ jɛ. Kɔ enjoyment. Ɛ jɛ ram mi na nin min di la wä min kucɛ min tɛ ji̱i̱rɛ kɛ dir mi yɔal kɛ ɛ nany mɔn jɔ. Ɛnɔ agreement mi bia yiath piny mi go̱o̱rɛ ni jɛn ɣöö after 9 months yɛ bä raar ɛ bia kɔt. Ɛ jɛ ram mi go̱o̱ri ɣöö bi feel happy. Ciɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ni go̱o̱ri ɣöö bi feel happy. Ɛn mi cuɔp kɛn te yien tɔ kɛ example ti kɔn in no̱o̱ŋ raar. Wur in cɔal kɛ Gatwec Kaŋ Dhuɔr palä jɛ, leave him alone. Ji̱n bä mä ya i̱ dap kä Nathɛr i̱ dan i̱ mëë jiɛn wur mi yɔl i̱ tɔr gilɛ thi̱n ɛ cieŋ däär wur nan cu ja biɛ challenge. Leave him alone. You don't even need that kind of human. Gatwec kuɛ advice ni jɛ. Mä duŋ gaat ɛn inan in te jɛ. Kuɛ advice ni jɛ kɛ gaat. Jɛn bä cu ja bia kä däk kɛnɛ Nyakal ɛ bä. Kɔn inan in ciɛ wä ni wä jɛn ɛ banɛ nyuɔth nyimandan bä ni wä nɛmɛ ci no̱o̱ŋ rɔɔdu mɛ mä thil lɔc. No, kɔn, we don't even need happiness ji̱kɛ. Let us kɔn lua̱a̱n ni naath. Community dan go̱o̱rɛ ni wä banɛ lua̱a̱n ni naath. Gatwec mi nani yɛ la̱r thilɛ impact kä kɔn. Thilɛ impact kä gɔlan kɔn Nuɔri. Kɔn inan yiëë mi dee cäpɛ wur mi yiëë jiëë bä kuɛni ɣöö jɛn yɛ gui̱i̱ kä media. Ma, I believe ni tɛkɛ nyi Nuɔri bä ti bä raar kɛn jɛn case mi yɛn ɔ. Ɛn ɣöö ji̱n mi go̱o̱ri ciek and then contact us and then bakɛ ruac kɔn ji̱. I don't even know mi kukɛ dee guic yɛn ɛn kinyɛ jieny. Mi thilɛ ram mi te aglak kɛ kɛ ni nyi Nuɔri ji̱ bä raar kɛ jɛ. Ɛnɔ. But ca jiön ji̱ bia kuɛn jiɔk ni ji̱ ni ɣöö ji̱n mi go̱o̱ri ɣöö bi te ciek ɛn nɔmɔ bia wä guic yɛn ciëndun yɛn jɛ. Jiɔk ni ji̱ ji̱n mi go̱o̱ri ɣöö ɛ cɛ ji̱n ɛ bɛ te nyamä la wä bia te dir mi yɔl relationship. Cɛ ben raar kä nyi Nuɔri ca lar ɛ kɛn, it's not a company mä ni ɣöö ba bä lɛp ni yɛ wur mi yɔl ɛ Gatwec. Kualɛ kui̱n ɣöö jɛn ɛn täämɛ yɛl bä bɛy kä ɣöö ya no̱o̱ŋ raar Gatwec kä nyiri kɔn ya no̱o̱ŋ raar yɛn nyiri. Way ŋu ya challenge ko ŋa̱c yɛ ciötkiɛn kɛ go̱r ɣöö bä yɛ bä la̱r ciötkiɛn ko ya dämaar bä ya cuɔn ɛn kui̱l bä gat nyi mar gar ɛŋu ca nan päl kä mɔ. Ɛŋu canɛ gua̱th canɛ ŋuani yanɛ kɛ tumɔ ko tɛ nyin wä ri ben raar. I know them, ŋa̱c yɛ kɛ min ciötkiɛn. Jiɔkɛ ji̱ ji̱n mi go̱o̱ri ciek kɛ mi go̱o̱ri nyal, and then ruacni kɔ ba yɛ tuɔm yɛn mɛ ji̱ wurɛ bum gat in yɔal kɛ Gatwec ɛŋu. Kɔn, let us help each an individual. Nɔmɔ thilɛ yɛ kɛ community dan yɛ te thi̱n. Ɛnɔ mi nan in kua agree kɛ jɛ thi̱n ɛ ɣöö cɛ te kä community dan. Kä community dan tekɛ way mi canɛ ya abuse kɛ jɛ. Way kä ɣöö thil kɔn freedom canɛ community canɛ abuse kɛ jɛ. Especially bɛ dhiat yɛn nyiri ciɛ kɔn wuni. Gɔl lan ɣöö tekɛ freedom. Ni ji̱n nya Nuɔrä la ɣöö mä ba yɛ guic ɛ dämuɔɔr kɛ nyimuɔɔr kɛ muɔɔr ɛ la ɣöö tiarɛ laŋä. Kä nɔm thia̱y yɛn ɛ wur mä dɔ̱ŋ kä ba yɛ päl ɛ la ɣöö bia muɔɔŋ kä bia niɛn thi̱n. Ɛn ɛ yɛn ɔ bä tɛk mä gaŋ jɛ ni ɣöö yɛn ɛ tɛk ɛ misleadation mi go̱rɛ ɣöö bia lät ri gui̱dan. Gɔlan imɔ gɔlan. Kä freedom dan iŋa̱cnɛ nyal ɛ la ɣöö mä ya duel mä ya bɛ yut kɛ ya dier mi yɔal kɛ juac dier mi yɔal kɛ ɛ jɔc cieŋ ya ɛ la ɣöö ba wur ba nyal ba jiɔc jɛn ɛ tɛk ɛ wur ma raar. Is that not a freedom? Kɛ go̱rɛ ni freedom in diɛn. Kɔn ni wun Nuɔrä kä culture an ca bi lar ca bi moc kɛ specific place. Kɔn wun Nuɔrä mä la wä mi tɛk nyam mä la wä go̱rɛ bɛ ben bɛ juac duel bɛ yur mä cɛ yur ba nyal ba jiɔ jɛn tɛk ram a jɔc cieŋ. Is that not a freedom? So mä yiëp jiɛ gar lan ɛ thuɔ̱k gɔlan cu ja bandan abuse. No, kä cu ja banɛ gɔlan banɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ɣän thilɛ specific gua̱a̱th mä la wä mä dee la̱th thi̱n duundɛ wä banɛ ŋa̱cnä kä wä nä cieŋ nä wut inanɛ la wä mä tia̱k kɛ nyal cieŋ. Mä yɛ ben mä yɛ dir mi yɔal kɛ ɛ juac duëël kɛ dir mi yɔal kɛ kal mä tɛkɛ juac mä yɛ ben lɛn ɛ ba jiö raan ɛ jɔw cieŋ. Mana nyam mä yien ɔ ba mä ya jiö raan ɛ jɔw cieŋ mi luni wä tɛkɛ freedom mä ka̱m kɛ jɛ. Wɛr rɔɔdɛ wä gaŋ la jɛn. So mi luni ɣöö kɔn ŋi̱i̱cnɛ rɔ̱dan kɛ thuɔ̱k. Cu ja̱ banɛ ŋi̱i̱cnɛ rɔ̱dan kɛ ɣöö cɛ kɔn ruaacni la ɣöö kuanɛ abuse ni rɔ̱dan. Ɛnɔ ni nyin wär ti kɔn in ŋa̱c kɛ thuɔ̱k kɛn tämɛ dee ŋa̱c ɛn ɣöö tɛkɛ nyamä la ɣöö ca juac. Kɛ diɛr mi yɔal kɛ ɛ dut duëëliɛn ca bɛ yɔc ran mëëdan kä jiök kɛ jɛ gar man ɛ ɣöö jɛn kɛ jiök kɛ jɛ man ɛ jɛ nyaŋ ŋa̱k ran ɛ jɔc cieŋ. Kä bi nɛy diaal bi wä niɛn bi niɛn bi tɔ̱ɔ̱c bikɛ te nɛn jɔc cieŋ ɛ ɣöö bɛ rɔɔdɛ depend ɛ jɛn. Ɛ ɣöö bä bɛ la ram ba diɛn kual bä kɛnɛ wuri nan ɛ jɛn bä kɛn diaal ɛn tɔ̱ kɛn diaal tekɛ kä tetdɛ. Ɛ wur mi nhɔk ɛ bi jiɛn kɛnɛ jɛ bikɛ jiɛn. So mi luni ɣöö kɔn cu ja̱ banɛ dan abuse kɛ human right mɛ la ɣöö canɛ ŋa̱c ni gɔlan ni ɣöö kɔn ta̱nɛ kɛ human right. Ram mi nan bi na abuse ram mi nan bɛ bɛ ŋa̱c ni truk. Ɛn la cɔal kɛ ni kɔn ba bɛ ŋa̱c ni truk. Ɛ ram mi truk kiɛn ɛ ŋa̱c ni kä day one. Cɛ kulɛ bä jiɛn ɣöö truk mi yɛ bɛ ŋa̱c yɛ jɛn ɛ bɛ approve. Ɛn ɣöö jɛn ɛ ran truk. Ɛn mi wee cuɔpä. Ɛn mëëdan before ka̱n ɛ ben ɛ gua̱th ti diaal. A wath jaŋ mëë cop dhɔr mi yɔal ɛ Khartoum. Tɛkɛ mi cɔal kɛ ɛ compound sijani kɛ whatever. Mi la gaat diaal mëëdan la wä ma thi̱n. Bia muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ wi̱ni bia ŋu lɛli di. This is whereby yɛ ŋa̱c jɛ ni ɣöö any community Nuɔ̱ɔ̱rä tɛkɛ freedom. Tɛkɛ mi cɔal kɛ Khartoum inɛn kä tɛkɛ ɛn jɛn da̱k kɛl Khartoum ɛ wa̱a̱dɛ tɛkɛ ma̱a̱tɛ ni ma̱a̱tɛ bi ta̱a̱ kalak la kɛ sijani kɛ ŋu. Ɛn gua̱a̱th mi jiɛn ɔ ma la ɣöö mi tɛkɛ nyam ma la ɣöö mi go̱r ɔ duŋ thi̱n bia ɣä rom thi̱n. Kä ɣöö bia rom thi̱n guiy jɛ dee kui̱c ɛ gua̱n ɛn ɣöö jɛn ɛ tɛkɛ ma̱a̱tɛ kalak lak ma bi wä thi̱n ɛ. Yan mi yiëë jiɛ kä ti kɔn in kuandan abuse kɛ. Kuandan abuse ni kɛ ɣöö jɛn mi keni history, mi keni background, mi keni ŋa̱c. Kɔn in kɔn kuan a ba abuse kɛn in tämɛ. Kɛn in ti kɔn in ka truk ka̱n a ŋa̱c kɛn. Mi yi truk mi yiëë ŋa̱c deri ŋa̱c mi yi tekɛ Khartoum mëëdan. Thilɛ Gaajiök mi cɔl i̱ Gaajiök kä thilɛ Gaaja̱ mi ŋäc yi cɔal ɛ Gaaja̱. Kä thilɛ Bentiɛw mi ŋäc yi cɔal ɛ Bentiɛw. Mi yi tekɛ Khartoum, you don't even know. Cikɛ ŋäc ɛn tɔ diaal yi ɛn kɛn kɔn ɛn te wi̱i̱du. Gaat diaal ɛ yi tekɛ Khartoum mi yiëë jiɛɛl ɛ ɣöö mi go̱o̱ri nyal ci go̱o̱ri ci bi lar ɛ ɣöö nɛmɛ nya Gaajiök, ci bi lar ɛ ɣöö nɛmɛ nya Lɔkä. A la dhim ya ɣöö rom kä diɛr mi yɔal ɛ Khartoum inɛn kalath ciarädun jiɛ ciarädun ŋa̱c la bɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä ŋa̱c thok Nuɔ̱ɔ̱rä ŋa̱c thok Nuɔ̱ɔ̱rä diɛl dan. Yan mi yiëë jiɛɛl nɛmɛ banɛ dan mi ŋi̱i̱c kɛ jɛ mɛ. Thilɛ wut Lɔkä mi dee mi ŋi̱i̱c kɛ jɛ mi yi cop kä Khartoum ëëdan mi dee mi ŋi̱i̱c kɛ jɛn ti ruudun mɛ yi bi ŋa̱cɛ. Kä thilɛ wut Bentiɛw mi dee mi ŋi̱i̱c kä thilɛ wut Jikäny mi dee mi ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Kɛ wun tëë kɔn ɛ yi pa̱m ni kä Khartoum. Thil kɛ ŋi̱i̱c mi dee mi ŋi̱i̱c ni ji̱ gölä kɛn. Cia jiɛ ya jiɛ kä matɛ ya jiɛ kä matɛ. Ci thiec ni ɛ ɣöö ji̱ lɔakɛ ji̱n ŋu. Ɛ nya Nuɔ̱ɔ̱rä ciarädun ŋa̱c bɛ lukɛ lar bɛ lukɛ lar biɛ whether whatever. La wi̱i̱ ŋa̱c ni ɣöö cieŋ ɛ wi̱nidiɛn cieŋ ɛ kä sijani cieŋ ɛ Khartoum inɛn cieŋ ɛ kä Kalaklak cieŋ ɛ Kalaklak gubä ɛ tɔ̱ ŋ kɛn kɔn la wi̱i̱ ŋa̱c ni kɛ ci wä thiec ni ɣöö ɛ dhɔrun. These are the whole thing de ya bä no̱o̱ŋ ɛ generation inan in ɛ la ɣöö ci turuk. Ɛ jɛn ɛ yɛ kulɛ ben thi̱n in tämɛ kä jɛn ɛ ben a bɛ nyɔk ŋi̱i̱c. Ɛn generation mi yien ɔ jɛn generation inan in nɛn dhɔran in tämɛ can dan luɔ̱ŋ ɛ luɔ̱k ɛ jɛ. Ɛn nä ŋuɛ̈ni ti rɔ wuni Lɔkä mëëdan. Tin ŋa̱c ɣä kɛn in tämɛ mi wee thiec kɛ dee jiök kinyɛ jieny ŋa̱c kɔ jɛ. But ca bi ŋa̱c ni ɣöö cɛ lapä wurundiɛn. Ŋa̱c kɛ ni ɣöö lapä gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. Nowadays mɛ ta̱r ruac ɛn kinyɛ jieny mi yi wee thiec yi ŋuɛ̈ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ rɛy Lɔkä. Tin kua turu kua la ŋa̱c kɛ ni cieŋ kä Khartoum. Ca bi mention i̱ ciötdiɛn mi yi wee kinyɛ ni mɔ ŋa. Dee jiök kinyɛ ŋa̱c jɛ. But ca bi jiöni ji̱ ji̱n ɛ wur Bentiɛw ba jiöni ji̱ kinyɛ ŋa̱c jɛ kɛn. Ko kɛn kɛ nɛy te la ɣöö cakɔ rɔ̱da ji̱ rɛy torok. We do not even ŋa̱c kɔ rɔ̱da la bä wuni Nuɔ̱ɔ̱rä ruac ni kɔn ɛ thoŋ Nuɔ̱ɔ̱rä. But mi yiëë jiɛn ta̱a̱ mɛ yi ku ben naath ɛ la ɣöö yi cap yɛ ku jiɛn ni luaatdiɛn ɛn ɛ gua̱nɛ. La wee kɔc go̱r ni ɣöö ji̱ raan thɔɔk duëëldiɛn. Ko̱n ɔ biɛ jiɛɛn cap, cap ca mucni kɛ ciöt bä cɔal yɛ cap mɔ thok go̱o̱k. Ko̱ in thok go̱o̱k in an in mi jiɛɛn ɛ cieŋ. Ko̱ jɛ kua̱l la ni kɛn lat ɔ. Biɛ bi jiɛɛn la wä bɛ bi thiecni ji̱ raan in diɛn. Raan in diɛn ni kɛn jiäk ëëdan ëë la mëë la jiäk nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Jiäk kɛ rɔ̱diɛn kä Kɔrtum inɛn. Kä diɛr mi yɔal kɛ Suk el Arabi. Ca thiecni ji̱ ji̱n raan wec in diɛn. No. But in tämɛ yan ɛ bɛ cop. Kä dɛr jama la wä mɔ, dɛr jama la wä ci nɛy rɛ kɔŋ ji̱ com ni kä gabila ni kɔn. Wa wä ŋa̱c mi ni thut duël ikɔn. Kɔn kä during ëëdan ŋu ca ŋa̱c in thut duël ikɔn ɔ. Ci Lɔak ya dee mi ŋäc, ci Bɛtiɛw ya dee mi ŋäc, ci Gaa-jiɔk ya dee mi ŋäc, ci Gaa-jaak, ɛn täämɛ ya kɔn bɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö tɛkɛ thok go̱o̱ŋ te yan a bi no̱o̱r rɛydan la wa kua i̱ go̱r ɣöö ji̱n ji̱ raan thok duël liet. Ɛŋu ya kɔn ŋäc mëëdan ɔ? Kä during ɛ ŋa̱c yɛ kä Kɔrtum mëë la ti na ɣöö Kɔr, ɛŋu ya kɔn ŋäc yɛ? La jiööni na yɛ wä rɛy Turɔk. Ci luny jɔk, ci luny jɔk. Yan mi yiëë bi jiɛn täämɛ kä wec inan in la ɣöö canɛ thok go̱o̱ŋ inan in la ɣöö min go̱o̱rä nɛ jɛn ɣöö bi no̱o̱ŋ ni nɛ distur. Ɣän cu ja, ɣän ca jɛ go̱o̱r in ɣöö bä wä guɔ̱mɛ di̱t lɔ̱ŋ. Duundɛ ɣöö gaari kɔn lɛnɛ kɛ lɛ kä pi̱pun ti̱ti̱. Kɔn cu ja banɛ cam mä duun di̱i̱t. Mä la ɣöö kɔn puɔ̱ny kɛl. Bandan ba isolate, banɛ ŋu banɛ bɛ lɛl. Ɛn kɔn lam nɛ puɔ̱ny kɛl. As long mä liŋi ɣän lukɛ denɛ mɛn tämɛ mä päli rɔɔdu piny kɛ ɣöö liŋi mi lat ɣän kinyɛ jieny. Mana lam nɛ puɔ̱ny kɛl. Kän mi go̱o̱ri jɛn ɣöö bä wä ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ta̱a̱ inan in la̱t nɛ nyin kɔn in tämɛ. Kɛ ta̱a̱ inan la̱t nɛ nyin kɔn gaari cikɛ lät. Especially bɛ dhiat yɛn nyindi. Especially ni ya gabili ɛlɔ̱ŋ ca no̱o̱ŋ ɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ kɛn yɛn nyin nuɔ̱ɔ̱rä. Nyin nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn in bek raan ɛ luaak bä ci tɔ̱ nyin nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn te rɛy Turɔk. Kɔ nyin nuɔ̱ɔ̱ri ti guic nɛy kɛ. Yɛn ni yɛn nyiri guɛy kɔ yɛn na̱ŋ gɔaa kɔn gat muɔ̱ɔ̱rikun. Kɔ mi nan in ben ɛ luaak kɔ mi yi̱i̱ jiɛn ti kɔn in ben ɛ luaak la ŋäc jiɛn ɣöö nɛmɛ ben ɛ luaak. La ŋäc jiɛn nɛmɛ bä kenɛ kɔc cieŋ kɛɛl kɛ naath. Kɔ mi yiëë jiɛ, mi ca yɛ wee kua jɛ observe ni kä luk kɛ nikun. Yan mi yiëë jiɛ in tëk mi dɔ̱ŋ. Tëk mi la wee ci ram mi nan in ŋäc ɣöö nɛy diaal ɛ kɛ kɛn. Go̱o̱rkɛ jɛn ɣöö ba dominate ram mi nan in min lät nä dier mi yɔal kɛ min la ɣöö guiy kɛ na ruac kɛ thok kɛl kä yiëë la kɛl. Yan mi yiëë jiɛ in gua̱a̱ny ci tek cɛ bä däk piny thi̱n. Ram mi nan in guic jɛ na ruac kɛ thok kɛl kä jɛn yiëë la kɛl. Biɛ bi jiɛ jɛ ram mi nan in go̱o̱r jɛ ni ɣöö bi community nuɔ̱ɔ̱rä bɛ ŋa̱r ŋa̱r ni kɛ lɔcdɛ kɛn liw. Ɛ kɔn ciɛ nyiŋu ɛ kɛ ti bi ta ala kɛ la nyuuthɛ jɛ ni ŋi̱th dubä ni ɣöö thilɛ mɔ jäl kɛ ji̱. So mi cuɔp kɛn te yɛn tɔ. Duundɛ ɣöö yɛn nyin wärä gaa lɛ a dun lɛ kä pi̱pu. Kä kuɛɛrä dun kä pi̱pu ni kä ɣöö yɛn ɛ nyin kɔn go̱o̱rä kɛn ɣöö bia kä ŋa̱r ŋa̱r ɛn tämɛ ni yɛn go̱o̱rä ɣöö ba kɛ destroy ɛ kɛn yɛn. Cia wur cia destroy mëëdan kɛ ɣöö jɛn ɛ cia jɛ bɛ kuɔ̱r da jiath mi ca jiöö cuɔr ɛ cam ɛ cuɔ ja ba cam. Ciɛ wur ɛ ŋäc jɛ ya jiɔn da jiath mëë ya bi cam. Yɛ päl. Wä wä no̱o̱ŋ ɛ ciek yɛ bɛ kuɔ̱r ni jɛ ɛn ɣöö camɛ. Mi luni ɣöö dak ɣöö bia liɛŋ kä ti kɔn in la̱r kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A jɛn a tia̱k kɛ accusation ti nyin ŋuanɛ. Tin accusation ti kɔn in la ɣöö tin kuɛ la̱th lät in tämɛ. Tekɛ thi̱n kɛ ɣöö jɛn ɛ ɛn in mɛ jiääk a jɛ kuɔk kɛ raan a jɛ lätɛ. Kɔ jɛn riɛkdun ɛnɔ, riɛkdun nɛ problem dun ɛ kɛt. Thil yɛ diɔ̱k kɛn ŋuan. Kɔ ji̱n jiɔk ɛn ji̱ ɛn yio̱w ti ti ruɔl ɛ kɛ. Ɛn yio̱w ti ti wä ba i̱ lät ti duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn run. Ɛ ji̱n ɛ yɛ thop pan ɛmɛ. Mɛ te biɛl mɛ ker kɛn ɛ biɛl mɛ nyaŋ gɔaa ni ji̱n. Wanɛ yɛ wä kɔ. Kä jiɔk ɛ ji̱ ɛn yio̱w ti ti wä ji̱n wä. Lät ni kɛ kɛ bɛŋ. A ji̱n ɛ thop pan jɛ ni gɔaa ni biɛlɛ. Kɔ kɔ riɛkdun, riɛkdun. Ɛ kalar. Riɛkdun ɛ ɣöö nɛ cäk, nɛ pua̱ny ti kɔn ya ca yiëë Kuoth. Ji̱k raan ɛ la ɣöö ca moc kɛ mi̱em waŋ ɛ Kuoth. Biɛ bi jiɛ bɛ kop, bɛ kɛ mur, bɛ kɛ kop ber kɛ mi̱em, ji̱k raan ya moc kɛ mi̱em wec, bɛ kɛ woc ɛ jɛn. Ji̱k raan ya moc kɛ guɔ̱p ɛ Kuoth. Tin diaal i̱ kɔn ɛ la̱r kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, cikɛ lär wur, lär kɛ män. Kä kuɛ advertisement in lät yɛn ɛ. Ko advertisement mi ti kɛ cieŋ. What do you need advertisement in go̱o̱ri bi la̱t ɛŋu? Min go̱o̱ri ɣöö ko tekɛ system i̱ bɛ raar kä nɛy ti kɔn. Mi yiëë jieen ram mi naan i̱ muc rɔɔdɛ kɛ wäŋ te kɔŋ. Mi muc wäŋ kɛ dirɛ mi yɔal kɛ mi̱em te kɔŋ. Ɛ ram mi jieen inan. Ɛ puur, akir puur. Ko mi yi rich people, mi yi wä jiɛ ca wäŋ yɛn ya muc kɛ dirɛ mi yɔal kɛ mi̱em te kɔŋ. Kä study mi cakɔ study, especially yɛn ɛn gan wär mi nan ca study. Mi yiëë jiɛ nyam mi nan mi muc wäŋ kɛ mi̱em te kɔŋ. Ɛ puur, akir puur. Thilɛ rich mi la muc dirɛ mi yɔal kɛ gör waŋdɛ, ɛ muc kɛ mi̱em te kɔŋ. Guɛy ɛ rich people. Mi yiëë jiɛ nyan nuɔ̱ɔ̱ri mi naan in bä rɔɔdɛ moc kɛ dirɛ mi yɔal kɛ riöp ti ŋo̱ŋ di kɔn bɛ kɛ wä nyɔk. Riöp ca ka̱m ji̱ Kuoth bi riöp ti kɔŋ bi wä nyɔk lä thi̱n. Ji̱ ki yɛ nya̱cɛ mɛ yi bä riɛɛr kɛ naath kä Aprika ɛn tämɛ. Wɛt di jiɛ jɛ nikä. Ɛn ɣän nhɔakɛ raan kɛ ɣöö jɛn ɛ tɛkɛ wuɔth. Kä yia bɛ jiɛ bä nɛmɛ wuɔth bä yia bɛ päl min dee na kulɛ buɔt kɔrɛ. Yia wä liŋ nä nya̱c kä rɔadɛ. Cia mɛ cɔal kɛ wuɔth yia kɛ päl. Lo̱o̱ min duundun ni kuɛ originate thi̱n. Yɛn a bia wä nhɔk nä nɛm ram dɔ̱ŋ. Ɛnɔ tɛk mä nyuuth jɛ bä nɔ tɛkɛ wi̱i̱ mä tëë yɛ. Ko ɛ nya̱c jɛ mɛ payɛ jɛ bɛ yi̱i̱n in ti recently. Dee lar ɛ jɛn ɛ 2024 kɛ 2023. Kä wuɔth ɛ kɛn ɛ ca, ɛ nɛmɛ ya ca na wal, ɛ nɔ ti kɛ wuɔth kɛ thil. Ya wuɔth ya kɛ bɛ päl ɛ nɛmɛ jiääk, ɛ yɛn ɛ wiaa, ya wä nhɔk ni mɛ cɔal kɛ nya̱c. Yan mi ya jieen ti kɔn in lar ɛ. Kɛ activity la wä, kɛ 2026. Bɛ thi dating, kä bɛ thi marriage. Kɔn ti kɔn wiaa thi̱n kɛ där jan te kɔŋ. Cikɛ te wur mi mɔ wur yɛ kɛ nhɔk. Kä wur mi mɔ wur, ci dee päl ɛn ti ti yɔal kɛ wuɔth ti kɛ thokdun. Ɛ bi wä liŋ ni mɛ cɔal kɛ nya̱c kɛ thok nɛn te kɔŋ. Ɛ bi ɛ wä approve. Ɛn kɛ ji̱n wä dee kuay wä approve ŋu. Kä nyiee kɔ, lar kɛn wä ti nyal tɛ wuɔth. Bä cörɛ mɛ bɛ yo̱ bä coth bä wä yuth ni nya̱c. Ku yɛ lili in kä biɛp mɛ jiɛn ɔ ni wä bɛ jiɛn bɛ wä kɛr out. Ɛ bɛ tek ɣä. Ji̱k nyal. Wäŋkɛ ti ya ca jɛ Kuoth. Wɛkɛ ɔ moc kɛ dirɛ mi yɔal kɛ miɛm te kɔŋ. Ji̱k nyal. Ɛ wuɔth ti ya ca jɛ Kuoth. Ɛ jɛn ɛ tɛm mi yɔal kɛ nya̱c mi wee go̱rä go̱lä. Ji̱k nyal. Ɛn diɛr mi yal kɛ mi̱em ti kɔn ɛ ya ka̱m jɛ Kuoth, ɛ jɛn ɛ tɛ mi̱em ti kɔn dee wee la̱th wi̱i̱dɛ ni go̱l ɛ te ba moc kɛ man. Yani mi yikä jiɛ ti kɔn in la woo te nyier kɛ real men, kɛ special real men. Not even pig. Real men ɛn ta̱a̱k inan yɛ jiäkni ji̱. Ɛ jɛn in la go̱o̱rɛ jɛn bia ja̱l kɛɛl yɛn ɛ jɛ. The real men, not even pig. Ɛn kinyɛ jieny dee jiö, ɛn wɛy ɛ jiäkni ji̱ mɛ ya dam ni ji̱ muɔr kɛn guur. Thilɛ mɛ dɔŋ bä cieŋ rɛydɛ. Kɔn jɛn wɛy in nhɔk ɛn ɛ min kua̱c in nhɔk kɛ jɛ. Mi wi̱i̱ ɛ wä ciɛny moc rɔɔd wä mi̱em bi rɔɔd lɔ moc ɛ kalar mi dɔŋ bi ŋut lɛl. Ma nath ɛn ɔ kulɛ jiɔn ɛ te ŋut di. Kɔn kalar ɛ jiäkni ji̱ bä kɛ dɔ̱ŋ mi wi̱i̱ rɔɔd wä moc kɛ kalar mi dɔ̱ŋ bä. Bɛ ciɛpdu bɛ wä no̱o̱ŋ ala wä bi wä la ciɛpless. And then mi wa̱i̱ wä ca̱ny ŋuan bi na jiɔ cɛ tɛm mi dɔ̱ŋ mi ya lo̱o̱ni yɛ lo̱k kɛ ni wä bä rɔɔd wä moc kɛ makeup. Kä nhɔk ji̱ mëëdan kɛ kalar mëëdan ɛ te ji̱. All this mi yi̱ kä jiäk kä diɛr mi yalɛ community dan, community dan. Cɛ rɔɔd abuse, kä abuse dee no̱o̱ŋ ɛ yɛn, yɛn nyiri, yɛn ɛmän. Ɛ tämɛ kɛ lɛmdun kɛn li̱t ɛ bia bɛ la̱th wi̱i̱ wuri nuɔ̱ɔ̱rä, bia bɛ la̱th wi̱i̱ gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Kɔn muɔyɛ kɔn kɛ debate kidä. Ɛn bä bi debate kɛ yɛ mä thil rɛydɛ thilɛ kuëth. Mä tɛkɛ nyam mä te media jɛ moc kɔn kɛ debate kidä.